Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ September pa 21 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 26, 27. Nawˬ hui nyi ma zuhˆ ve htawˇ venˇbaˆ taˇ te. Mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ htaˇ, nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ lawˬ-oꞈ. Neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ, yawˇ htaꞈ a hkaw aˬ taˇ piˇ. Neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Teˇ pawˆ htaˇ, suhˆ cehˬ teˇ maˬ ve suhˆ k'aˉ hk'oˆ lo aˉ naˆ k'aꞈ teˇ hkeh mui taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi teˇ nyi awˬ k'aˉ hk'oˆ ceh mui leh aꞈ aꞈ te kuˬ chehˇ ve, chi ve htaꞈ awˬ hawˉ lo suhˆ cehˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve pa taiˇ le htawˇ laꞈ ehˉ teˇ hkeh chi awˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ aˉ naˆ k'aꞈ nawˬ k'o teˇ nyi teˇ nyi awˬ k'aˉ hk'oˆ chehˇ leh kuˬ kuˬ a leh chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te pyawˬ jaˇ le, nawˬ hk'e le hpehꞈ gaˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ naˆ k'aꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇ, nawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te chehˇ gaˇ k'o, taꞈ iˉ chehˇ a yaꞈ suhˆ cehˬ hawˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ taꞈ iˉ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, htawˇ laꞈ ehˉ le pa taiˇ ehˉ chi kaꞈ suhˆ cehˬ hawˉ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ a teˇ hkui, heh puiˉ teˇ hkeh laˬ leh, yawˇ htaꞈ geuꞈ cheꞈ caˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ a ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ te luˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ caw nyi chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, neˇ haiˬ yehˇ a k'o, neˇ haiˬ te nga jaˇ ve, kanˉ te nga jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi ve htaꞈ shaꞈ teꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui dawˇ nawˇ la htaˇ neˇ haiˬ ve vaˇ awˬ hk'aw yawˬ ve tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ hk'aw lo sheh g'aw k'ai taˍ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo nyi ma zuhˆ leh venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ a hkaw aˬ maˇ piˇ tuˬ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ, nyi ma zuhˆ k'o venˇbaˆ te la ve, nyi ma zuhˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon yehˇ sha jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw nyi ma zuhˆ jaˇ htaˇ, beuꞈ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ k'oˆ taˇ yaw, taˇ dawˇ cheˆ, taꞈ iˉ chehˇ aꞈ k'oˆ ve nawˬ nyi ma zuhˆ htaˇ beuꞈ htaˇ k'o, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ k'oˆ cheˆ, taˇ dawˇ cheˆ, nawˬ dawˇ cheˆ ve k'oˆ cheˆ ve hk'a peuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ awˬ nyi ma zuhˆ a laˇ k'o, yawˇ ve nyi ma cawˬ, maˇ hkawˇ k'o ponˬ maˬ nawˬ maˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ nyi ma zuhˆ leh te ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ yaꞈ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve. Neˇ haiˬ lehˬ oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ jaˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍkoˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ ve, haˍ mawˬ ve, Hiˉviˆ chaw haˍ mawˬ ve yaˇ paˍ Sheˍhkeˍ chi Yaˍkoˆ ve yaˇ miˇ Diˉnaˆ htaꞈ dawˇ dawˇ jaˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ g'a shiˍ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chi beuꞈ jaˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ Siˉmonˍ leh Leˍviˆ chi beuꞈ jaˇ. Ngaˬ hui ve awˬ nyi ma heuˆ gaˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ hui chaw hk'e le g'a te ve tehꞈ k'oˆ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh naˍ zuhꞈ jehˇ ve htaꞈ k'ai leh, Siˉmonˍ leh Leˍviˆ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca dawˆ pehˍ piˇ ve. Yaˍkoˆ lehˬ g'a dawˇ haˍ ve, ngaˬ hui geh maꞈ yaˇ maˇ cawˬ, ngaˬ hui chaw chi ma maˇ cawˬ, shu htaꞈ g'a kawˆ ve htaꞈ ma pa taw dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ te laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve. Chaw chi ma ma htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma le k'o, nyi ma zuhˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw nyi ma zuhˆ htaˇ, venˇbaˆ taˇ te, neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ a hkaw aˬ taˇ hpiˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui nyi ma zuhˆ a laˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ k'oˆ lo taꞈ iˉ chehˇ a loˬ. Taꞈ iˉ chehˇ a k'o, nawˬ ve nyi ma chi gawˬ lehˬ k'awꞈ hpehꞈ la htaˇ nawˬ k'oˆ ve yaw ve lehˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o kaꞈ, neˇ haiˬ kanˉ te sha jaˇ law. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇvaꞈ lehˬ iˉ shiˍ htaꞈ nyi leh caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai leh caˇ gaˇ laˇ ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ cuˇ yiˍ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ k'oˆ le, nyi ma kaꞈ oˇ hk'e shiˍ a laˇ ve htaˇ, nyi ma hk'aw lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve nyi ma cawˬ a htaˇ, iˉ shiˍ htaꞈ caˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, Geˍhaˍziˆ kaꞈ Suˇriˍ maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw, ca heˍ yuˬ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ, Aˍhkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hpu leh shi leh veuꞈ k'aˇ htaꞈ g'a mawˬ leh, sheˉ lai ve pa taw ca g'awˆ faˉ ve pa taw, Aiˬ venˇ htaꞈ ca bawˆ htaˇ maˇ g'aˇ. Yawˇ Aˍhkanˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ venˇbaˆ te leh haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. k'awꞈ sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ a laˇ k'o, te yaꞈ e ve yoˬ, te hpiˆ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o lehˬ, Saˍtanˍ kanˉ te sha jaˇ, chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ nu shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, teꞈ chiˉ maˇ te leh bawˬ zuhꞈ k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ neˇ haiˬ kanˉ te sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo leh ka naˉ ve 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maꞈ bawˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ maꞈ maˇ bawˆ bawˆ-e te leh, yawˇ maꞈ poˍ aꞈ ceh maꞈ bawˆ k'ai tcuh leh, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ leh, Uˇriˇyaꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a gaˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gu taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teꞈ chiˉ maˇ te leh chehˇ a ve pa taw, venˇbaˆ teˇ ceuˬ yawˇ geh lo gaˬ la ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, nawˬ bawˬ zuhꞈ chehˇ k'o, meuꞈ ve kaˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw hk'awˇ mawˬ lonˉ hk'a shuˍ nawˬ geh laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw teꞈ chiˉ maˇ te gaˇ ve, maˇ faˍ gaˇ ve, bawˬ ve, joˇ baˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ lawˬ le k'o, venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve maˇ heˆ. Maˇ heˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍ tehˉ nehˆ teˇ ceuˬ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon maˇ te gaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ vuiˬ chaw laꞈ lehˉ ve pa taw nawˬ hui maˇ k'ai gaˇ k'o, ngaˬ awˬ hk'oˆ taˆ ciˇ laˇ, ngaˬ k'ai laˇ k'oˆ leh, vuiˬ hk'oˆ lo paˍ tehˉ nehˆ taˆ ciˇ a leh vuiˬ chi loˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taw gaˬ k'o teˇ hkeh, teˇ taw gaˬ k'o teˇ hkeh vuiˬ hehˆ dawˬ ve ceˇ. A shu yawˇ awˬ to teꞈ chiˉ maˇ te gaˇ leh, shu ve naˍ hk'awˇ ceh shaˉ g'awˬ leh shu awˬ hk'oˆ ceh g'aˇ peu chehˇ ve chaw yoˬ law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Awˬ lawn k'o chi awˬ neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ, kanˉ te sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. Beuꞈ ve, nyi ma zuhˆ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, teꞈ chiˉ maˇ te leh bawˬ leh taꞈ iˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw teˇ nyi le le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ le k'o, teˇ maˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ hk'a htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chiˇ mvuh le teˇ awˬ tawˇ ehˉ teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ ce keu tawˇ keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ kanˉ te maˇ g'a. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a htaˆ kaꞈ bon maˍ chehˇ tuˬ loˍ ve ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ keu chehˇ ve, maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve, chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a htaˆ kaꞈ maˇ maˍ chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'ai tuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve, yaw ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ ceuˬ awˬ caˇ maˇ cheˆ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, maˇ daꞈ ve sha taˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a kaˇ-oˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve k'o, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Daꞈ ve kanˉ teˇ pawˆ te leh jehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ daꞈ ve kanˉ htaꞈ teˇ nawˬ te chehˇ k'o, maˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve, neˇ haiˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te loˆ loˆ te yeˇ nawꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16, 18 awˬ hk'aw k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Teˇ ceuˬ le ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ ceˇ. Chi hk'e te chehˇ k'o, neˇ haiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te maˇ g'a. Nawˬ ha lehˬ chehˇ ve, nawˬ bon lawˬ chehˇ ve, nawˬ chiˇ mvuh chehˇ ve k'o, neˇ haiˬ nawˬ paˇ laˬ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ kanˉ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 10, 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ tuˬ, yehˬ k'a bon lawˬ ve laˇ, bon chiˇ mvuh bon lawˬ ve laˇ, shinˉ nyi bon yehˬ k'ai leh bon lawˬ ve laˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ, caw nyi toˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui laˇ awˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o, laˇ shiˍ la k'oˆ ve awˬ moˍ geh maˇ chehˇ ve k'o lehˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˇ k'ai tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ cehˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ hui awˬ k'aˉ chi awˬ goˇ ve suh ve, awˬ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui awˬ k'aˉ chi awˬ veˆ veˆ leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ teˇ hpaˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ caw nyi chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ ngaˬ hui geh laˬ ve k'oˆ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ 10:10 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, chaw hk'awˇ lehˬ hk'aw yuˬ tuˬ, hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve chaw hk'awˇ chi a. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yaw k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ peu-eˬ henˇ yuˬ tcuhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a ve maˇ k'oˆ, maˇ g'a ve maˇ k'oˆ, bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw awˬ caˇ maˇ cheˆ te chehˇ tuˬ loˍ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ ve cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh deuˇ-ehˍ shaˉ-ehˍ te leh ngaˬ hui hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ htaˇ, neˇ haiˬ ngaˬ hui geh laˬ leh kanˉ te maˇ g'a. Neˇ haiˬ lehˬ, ca caw toˇ leh hpaw-e ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ taˇ piˇ, a hkaw-anˬ taˇ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Sheh k'ai laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ce keu tawˇ keu leh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ le le hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htawˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o te g'a tuˬ g'a awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yehˬ k'a awˬ lawn yaˇ law duˬ law hpu law shi law hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ taˍ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ vawˆ chiˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh zuhꞈ kuiˬ g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ ve htaꞈ gu na laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hpu shi caˇ ve, kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ, nyi ma dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ teh laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˉ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˉ taˍ ve hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve ngaˬ nyi ma